Bardzo ładnie, bardzo pięknie. Teraz właśnie może Panie zmiłuj się nad nami, poprosimy Pana Czesława. I wszyscy razem. Panie, jeszcze raz żywiej. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Wszyscy. Panie, zmiłuj się nad nami. Razem. Panie, zmiłuj się nad nami. Ludziom dobrej żywiej. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba. Dobrze, dziękujemy. Bardzo ładnie. Dziękujemy bardzo, bardzo ładnie. Teraz może Baranku Boży. Prosimy, melodię Baranku Boży. Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Bardzo ładnie, reszta będzie na mszy świętej, bardzo pięknie. Święty, święty. Święty, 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 razem Pan Bóg zastępów. Mocniej. Całym sercem. Hosanna na wysokości. Poprosimy dziewczynki, które będą śpiewać psalm tutaj bliżej mikrofonu, ołtarza, bardzo proszę. A my w tym czasie na ofiarowanie będzie pójść do Jezusa, może jedną zwrotkę. Pójdź do Jezusa. Pójdź do Jezusa, wszyscy. Wy jesteście chórem, hurtem. On Cię napoi, on Ojciec nie każ Pan, słuchaj, jak Cię błaga lud, słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemienio Jezu. Smutny ten czas, o Jezu, pociesz nas. Bardzo ładnie, a refren będzie Witaj Królowo, Matko Miłosierdzia. Powtórzymy. Witaj Królowo, Matko Miłosierdzia. Jeszcze raz. Witaj. Teraz słuchamy melodii, żebyśmy ładnie odpowiedzieli, poczekamy. Witaj Królowo, Matko Miłosierdzia. Witaj Królowo, Matko Miłosierdzia. Jeszcze raz. Witaj Królowo, Matko Miłosierdzia. Sami, my sami. Witaj Królowo.
Pięknie, jeszcze raz. Witaj. Jesteście zdolni i jak zawsze pięknie modlicie się. Kochani, przygotujcie sobie, jak macie książeczkę, hymny Ciebie Boga wysławiamy. Zaśpiewamy go na dziękczynienie Panu Bogu za dar właśnie i sanktuarium, i koronacji tego kościoła ponad 200 lat. I właśnie i parafii naszej, która ma jeszcze dłuższy czas duszpasterzowania, także żebyśmy mogli wspólnie razem śpiewać. I też sobie przypomnimy naszą też wspólną pieśń, którą zaśpiewamy w ramach dziękczynienia Komunii Świętej Jesteś Królem. Pamiętacie tę pieśń? Jesteś Królem, z pokazywaniem oczywiście. Ja myślę, że możemy wstać na chwilkę. Na chwilę wstaniemy. Rozprostujemy nogi. Tak? I prosimy o melodię. Jesteś Królem. Jesteś Królem. Jesteś Królem. Królem jest Bóg. Jeszcze raz. Jesteś Królem. Jesteś Królem. Królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, pochylamy się, chowajmy przed obliczem Pana. Wszyscy razem. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy wszyscy. Stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. No pięknie i tak właśnie zaśpiewamy 2-3 razy, ale całym sercem, jak zawsze, dobrze? No i na zakończenie będzie też nasza pieśń różańcowa Pan Nieba Ziemi, ją bardzo dobrze znacie, także nie musimy jej powtarzać. Jeszcze Alleluja może, które będą śpiewać dziewczynki, gdzie one są? Jeszcze niech tu przyjdą, bo nie będzie inny zespół śpiewał. Jeszcze prosimy ich tutaj. Jakie Alleluja może Pan podegra, Czesław? Alleluja, alleluja, alleluja. Wszyscy razem równo. Alleluja. Pięknie. I jeszcze przećwiczymy śpiew na powszechną modlitwę. Prosimy bardzo. Panie, prosimy Ciebie. Panie, prosimy Ciebie. Panie, prosimy Ciebie. Kyrie, Kyrie, eleison. Wszyscy. Kyrie, Kyrie. Jeszcze raz posłuchajmy. Panie, prosimy Ciebie. Wszyscy razem. Kyrie, Kyrie. Mocniej. A teraz możemy usiąść w ciszy. Czynimy intencję właśnie, którą położymy na ołtarzu, na patenie ofiarniczej, tutaj obok białego chleba, aby złożyć dziękczynną ofiarę, bo wszyscy celebrujemy mszę świętą pod przewodnictwem księdza arcybiskupa nuncjusza apostolskiego, przedstawiciela Ojca Świętego Franciszka, który będzie przewodniczył naszemu świętemu zgromadzeniu i też skieruje do nas Słowo Boże. Zbudźmy intencje o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne
męskiej, żeńskiej, powoli się wyciszamy. Spróbujmy poczuć ciszę. Ciszę. Cisza nastraja do modlitwy. Za nasze rodziny, bo jest królową naszych rodzin. Tu robimy przy plebanii przejście. Za chwilę będzie procesja wychodzić. Переход сделаем tu przy plebanii. I za chwilę będziemy wspólnie modlić. Oczami wiary patrzymy na Maryję, jaka jest piękna, tak jak patrzy na nią święty Kazimierz. Tak jak patrzył na nią święty Jan Paweł II, pamiętacie? Tak jak patrzył na nią Ojciec Święty Franciszek i patrzy przed każdym wyjazdem w podróż apostolską. Jedzie do Santa Maria Maggiore, do sanktuarium Matki Bożej Większej, by się pomodlić. I powolutku rozpoczynamy. Wstajemy i wszyscy razem, jednym sercem, jednym głosem. Gwiazdo śliczna, wspaniała, Otrokielska Maryja. Do Ciebie się słyszeliśmy wdzięczny głos. Pójdźcie do mnie. Razem pójdźcie do mnie. Ach, przyszedł, gdy ptaszkowie śpiewają. Słowiczkowie wdzięcznym głosem Słowiczkowie wdzięcznym i my też zgromadzeni czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. Czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. O przedrogi klejnocie
Cię, Maryjo, na tym świecie. Kto Ciebie ma, ten się z Tobą raduje, ach, raduje. Kto Ciebie ma, ten się z Tobą raduje. Gwiazdo śliczna, wspaniała, otrokielska Maryjo, do Ciebie się Maryjo, Maryjo, wszyscy razem, do Ciebie się słyszeliśmy wdzięczny głos. I się razem. Pójdźcie do mnie, moje dzieci. Pójdźcie do mnie, moje dzieci. Gdy ptaszkowie śpiewają, słowiczkowie wdzięcznym słowiczkowie wdzięcznym głosem i my też zgromadzeni Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Uzlubленные у Христе Пану, браты и сестры, дорогие пилигримы, Eucharystyczna ofiara Jezusa Chrysta об'єдновує усіх нас при Його алтарі і при Марії, королеві наших сім'яв, у її ласками славутим образе. Гэта Eucharystыя з'яўляецца увенчэннем щолетніх урачыстасцяў адпустовых у Тракелях, падчас якіх дзякуем Пану Богу за 25 год diecezjalnego sanktuaria Maci Bożej, Koralewy naszych siemiał. Особливым czynom хочу dziękować za usie łaski. Wykazując naszą podzięku, chcę pokorliwie prosić naszego Pana Jezusa Chrysta, aby dalej nas napełniał swoją присутnością, oświecał swoim zbawczym słowem i karmił najświętszym ciałem, pokarmem, jaki nam dopomagaje wytrwać na szlaku życiowej pielgrzymki do niebiesnej Ojczyny. Na początku tej świętej mszy wielma serdecznie witaję Jego Ekscelencję,
najdostojniejszego księdza arcybiskupa Gabara Pintera, apostolska anuncja u naszej krainie, які uznaczalić eucharystyczną ofiarę i skieruje do nas Słowo Bożeje. Witaję. Ekscelencja, Wasza присутność wśród nas przybliżaje nam osobę Papy Franciszka, jakiego tak wielmi lubiać i czekają u Białorusi nasze wierniki. Osobista wielmi cieszę się, że pras udział w odpustowych uroczystościach majecie czerwowy nagodu przyglądać naszym diecezjanom, jakie pragnąć z Bogiem kroczyć pra codzienność. Majecie nagody przyglądać семьям, jakie przed liturgią odnowili służęskie obiecanie, zapraszający i znowu u swoje życie Boga. Wielmi serdecznie witaję księdzów biskupów, arcybiskupa Tadeusza Kandrusiewicza, naszego metropolita, biskupa Олега Budkiewicza, biskupa Witebskiego, biskupa Kazimira Wielkosielca z Gomiela, biskupa Jurija Kasabuckiego z Mińska, biskupa Aleksandra Jeszewskiego z Mogilowa, naszego biskupa Józefa, a tak samo archimandryta Siergieja Gajaka, apostolskiego wizytatora dla grekokatolików w Białorusi. Słowy serdecznego przywitania kieruję do szanownych przedstawicieli rejonnych uladów na czele z poważanym Mikolajem Arkadiewiczem Rozumem, starszynią Woronowskiego Rajонного Wykonkama. Serdecznie witaję. Witaję bratów w świętarstwie, u tytułach i godnościach i ojców zakonnych charyzmatach zasnowalników. Witaję kleryków i sióstr zakonnych. Witaję was, drogie pielgrzymy. Słowa serdecznego powitania kieruję do obecnych tu kapłanów, którzy wcześniej pracowali na terenie naszej diecezji, którzy przybyli z Polski, aby pomagać w duszpasterstwie w poszczególnych parafiach, służąc Kościołowi odradzającemu się na Białorusi. Witam serdecznie księdza kanonika Pawła Golińskiego, który przez wiele lat pełnił posługę kapłańską w trokielskiej parafii, naszym sanktuarium. Serdecznie witam pośród nas księdza kanonika Romana Kotlimowskiego, który od samego początku istnienia trokielskiego sanktuarium prowadził modlitewne czuwanie i był wieloletnim wychowawcą i wykładowcą Wyższego Seminarium Duchownego w Grodnie. Witam serdecznie pana konsula Rzeczypospolitej Polskiej Jarosława Książka. Serdecznie witam i w sposób szczególny proszę każdego z was, drodzy bracia i siostry, kochani pielgrzymi, o modlitwę za nasz Kościół grodzieński, który przeżywa swój pierwszy historyczny synod diecezjalny. Prośmy Maryję, królowę naszych rodzin, aby wzięła w opiekę naszą rodzinę diecezjalną. Niech Matka Najświętsza wyprasza dla wszystkich rodzin naszego kraju potrzebne laski, aby lud wierny wzrastał w wierze, nadziei i miłości, by wiernie trwał przy Chrystusie Panu, a każde kolejne pokolenie niech dalej
pielęgnuje i pomnaża skarb wiary, jaki otrzymało od swoich przodków. Proszę Waszą Ekscelencję, najdostojniejszego księdza arcybiskupa, nuncjusza apostolskiego o przewodniczenie tej mszy świętej i skierowanie do nas Słowa Bożego. U ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Супокой вам. Ваша Ekscelencja, глибоко поважаний ksiądz biskup Aleksander Kaszkiewicz, szanowni braci biskupi, поважаний ksiądz proboszcz Юрий Biaganski, дорогие святари и консекрованные особи, любые пилигримы и гости. Мария, королева наших семьяв, и снова собрала нас на свое свято. Прислухаемся до Слова Матери и поразважаем разом про той великий дар, який Бог дарував нам на початку створення. Дар сім'ї. І не тільки нам. Коли прийшла повня часу, Святая Тройця вибрала місцем бытия на землі для уцеловленого Божого Слова менавіта сім'ю. Справді, Син Усемогутнього Отця Бог мог би прийти на землю як імператор чи завойовник, ефектно і ярко. Однак він вирішив народитися у простій сім'ї, у маленькій невідомій вёсці. Любі браті і сестри, сім'я з Назарета була справжньою, реальною сім'єю. І вона так само пережила шмат тяжкостей, як це відбувається сьогодні і у наших сім'ях. Їх радістю і щастям, їх моцею і надією був Ісус. Це Він, криниця любові і супокою, єдності і розуміння, відваги і сили. Кожний раз, коли ми, наші сім'ї, слабія і часто поранені, вертаємося з довіром до цієї криниці, до Ісуса, до Його любові, то несподівано бачимо, як відкриваються нові дороги і нечакані можливості. Серед тривог і тяжкостей з'яє нове світло і нова упевненість у перемозі добра, любові, пробачення. Сім'я, моцна вірою, своїм життям передає її новим поколінням, стається солью землі, світлом світу, закваскою для усякого громадства. Kochani, dziś z radością i wdzięcznością Panu Bogu i Bogorodicy świętujemy ci jubileusze. 210 lat temu został zbudowany w Tarekaliach kościół Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. Matka Boża wybrała to miejsce, ten piękny zakątek Białorusi i już od wieków przyjmuje w swoim domu wszystkich, którzy przychodzą tu szukać pomocy i pocieszenia. W ciągu stuleci jej obecność była tak żywa i skuteczna, że 25 lat temu ta świątynia została ogłoszona diecezjalnym sanktuarium,
a 10 lat temu ikona Matki Bożej została ozdobiona koronami papieskimi. Drodzy bracia i siostry, w tej Eucharystii otwórzmy nasze serca na laskę Bożą i powierzmy Marii nasze rodziny i nas samych. I my nie będziemy rozczarowani. Prosim Boha za naše grechy, kab mi hodna mogli sklasiti najsvetejšuju ahviaru. Spowiadam się Bogu. Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie, Pana Boga naszego. Niechaj zmilujется nad nami Bóg Всемогутний i odpustiwszy nam grzechy, da więcej nas da życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Wszyscy? Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu razem, a na ziemi pokój. Ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię. Błogosławimy Cię. Wielbimy Cię. Wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. Z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Molim się. Miłosierny Ojcze, sonjami z radością uszanowajem najswятейшую Maci Twojego Syna, u cudownym obrazie Strакeliał. Prosim Ciebie, prasja je zastupnictwa da pomaži nam u slabosti našoj, kab mi, pokinuši svoje grachy, mogli udoskonalica u šrotach. Pras Pana našaka Jezusa Krista, Tvojho Syna, jaki z Tobою živie i vladaric, u jednosti Ducha Svjatoha, Bog praz usje vjaki večnija. Czytanie kniги proroka Safonii.
Радуйся, дочка Сиона, триумфуй, Ізраїль. Веселися і радуйся від усього серця, дочка Єрусалима. Адмянив Пан присуд над тобою, прогнав ворога твоего. Пан, король Израиля, посеред себе, уже больше не убачишь зла. У той день скажут Иерусалиму: не бойся, и Сиону: нехай же не славнуть руки твои. Пан Бог твой серед себе, могутный, и Он збавить. Буде вельми радоваться тебе, узрушенный у любови своей. Будет тешиться тобою у веселости, як у святочный день. Я заберу от себе недолю, как не было больше на тебе сорому. Это Слово Божие. Witaj królowo, matko miłosierdzia. Witaj królowo, matko miłosierdzia. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Będę miał ufność i bać się nie będę. Bo Pan jest moją mocą i pieśnią. On stał się dla mnie zbawieniem. Wszyscy? Witaj królowo, matko miłosierdzia. Wy z weseliem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia. Dajcie poznać Jego dzieła między narodami. Przypominajcie, że wspaniałe jest imię Jego. Śpiewajcie dla Pana, bo uczynił wzniosłe rzeczy. Niech to będzie wiadomo po całej ziemi. Wznoszą krzyki i wołaj z radości mieszkanką Syjonu. Bo wielki jest pośród Ciebie święty Izraela. Czytanie z listu świętego Pawła, apostola do Rzymian. Bracia, miłość niech będzie bez obludy. Miejcie wstręt do złego, podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Zaradzajcie potrzebom świętych, przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują, błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselią, płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie zgodni we wzajemnych uczuciach. Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Oto Słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami i z duchem Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Maria wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiony jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego. A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak przyobiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Czekaję, pryjmijcie błogosławieństwo Bożym Słowem. Alleluja, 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 alleluja. Дорогие братья и сестры, Евангелие, якое мы только что почули, представляє нам зустрічу з 2 жінчин, просвітлених Святим Духом. Ще до того, як Марія почала оповідати про звестування, Альжбета її опереджує, ускликаючи: «Щаслива я тая, якая поверила, что сполнится сказанное ей Паном». Альжбета визнає акт веры Марии и называет ее счастливой, тому, что она сказала «так» Богу. Девиз этой урочистости «Мария огорни наши семьи». Вера Марии є готовність відказати на заклик Бога може стати прикладом, світлом на життєвому шляху наших сім'їв. І тут я хотів би підкреслити 3 постави Марії. Марія
якая слухає. Марія, якая крочить. Марія, якая сустракається. Марія слухає. Вера походить від слухання. Відносини у сім'ї так само будуються на слуханні. Перш чим зробити крок, прийняти некое рішення, часом навіть перш чим сказати слово, треба слухати. Не тільки чути слові, але і справді почути іншого і те, що він хоче донести. Слухać означає з'явитися питаннями і сумненнями, покорливо аквірувати свої здольності і дари на користь огульного добра. Слухać ніколи не буває просто, бо потребує одречення від себе, від жадання завсюди мати рацію. Тому часом буває зручний робити вигляд, що ми глухі. Поэтому умение слухать – это великая ласка, дар, про який ми повинні просити, щоб після його практикувати. Марія, почуявши святування ангела, не застається на місці, прив'язаний до виходів і комфорту, але йде. Крочить від Назарета до дома Захарії і Альжбети – це перше з подорожжя у Марії. Після вона пойде з Галілеї у Бетлеєм, де народиться Ісус. Утече у Єгипет, щоб врятувати дитя від Ірода. Покуль урешті у апошній раз не пойде за сином на Голготу. Ми так само збираємося у пілігримках, наслідуючи її приклад, щоб пройти шлях, який потребує намагання, але який приносить багатий плон ласків. Подорожі Марії і наші мають одну характеристику, вони ніколи не були легкими, але потребували відваги і терпливості. Це означає, що Мати Божа ведає наші шляхи і сподорожничає нам. Познаючи усі тяжкості, вона бере нас за руку, особливо тоді, коли у дорозі зустрічаються неходи. Нередко служонкам, які щиро і глибоко шукають відказів на проблеми і тяжкості їх сімейного життя, сонячний світ пропонує легкі і спокусливі вирішення, які, однак, ставлять під погрозу правдиву годність чоловічої особи. Менавіта тому Марія нас супроводжає, ахінає, як каже девіз сонячної зустрічі нашої сім'ї у сучасному світі, який імкнеться позбавити нас надії, примушає жити у непевності, тривозі і тяжкостях. Дорогі брати і сестри, треба розуміти, що ідеальних сім'їв не існує. Ми не мусимо боятися недосконалостей, ранів, конфліктів. Ми повинні навчитися зустрічатися з ними тваром у твар і відважно їх вирішати. Тому сім'я, у якої, не глядячи на слабості і гріхи, панує любов,
становиться школой пробачення. Таємниця і цуд витривалості у шлюбі – це не тільки виник власних намагань, але і ласка любові Христа, яка може оцілити наші рани і допомогти щодня пробачати, не згубитися серед тяжкостей життя, а стати свідченням одинства і миру для наших ближніх. Однойчі я чув історію про сужонків, які були на межі розводу і прийшли до рабіна по пораду. І він, вислухавши їх, дав їм квітку і сказав: «Коли здолеєте заховати її, щоб не засохло ваше суженство, буде тривати». Праз некоторий час уночі жінка устала, щоб палити квітку, звісно, щоб муж не бачив, і побачила свого мужа, який піщотно її поливав. Зустрівшися поглядами, вони зрозуміли, що прагнуть бути разом. Бачите, часами важливо робити навіть малі кроки насустрач іншому, і тоді вони принесуть великий плон. Наступна постава Марії – це зустріча. Марія зустрічається з Альжбетою, яка ушановує її, тому що вона повірила. Сім'я так само народжується з зустрічі з іншим, щоб реалізувати Божий план, у яким уже нема я і ти, але є ми. Означає to jest razem odważne, ponieważ Duch Święty zachęca nas do rezygnacji z własnego egoizmu, zamknięcia się w sobie, uczy nas widzieć dobro w innych, aby im błogosławić. Patrząc na Matkę Bożą, na twarze naszych matek, widzimy ich ofiarną miłość, cichą i często niezauważaną, która nie boi się dźwigać ciężary rodziny dzieci, wbrew nadziei ufa z nadzieją. Dzisiaj w podziemnym życiu współczesnych mężczyzn i kobiet często brakuje ducha rodzinnego. Rzeczywiście stosunki profesjonalne, ekonomiczne, społeczne wyglądają bardzo racjonalnymi, formalnymi, anonimowymi. Dla tego rodzina może być dla społeczeństwa świadectwem relacji opartych na miłości i szacunku. Rodzina uczy wierności, szczerości, zaufania, współpracy nawet w trudnych warunkach, naucza dotrzymywać słowa, być wrażliwymi dla słabych i potrzebujących. Drodzy bracia i siostry, Maria słucha, idzie, spotyka się i jest szczęśliwą, ponieważ jest pomocnikiem czegoś większego od siebie, Boga. Nie bójmy się i my nieść Boga innym, przede wszystkim własnym rodzinom. Marii, królowej rodzin, która w Nazarecie
doświadczyła radości i trudności życia, powierzamy każdą naszą nadzieję, prosząc ją łaskawie o opiekę i prowadzenie. Amen. Побудем хвилинку в тишине. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję wiele grzeszów na odpuszczenie grzechów i oczekuję zgrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Святкуючи свята Найсвятейшей Панни Марії, королеви наших сім'їв, праз її заступництва узнесем до Бога наші супольні просьби. Молимся за всіх християнів, каб мели відкрите серце на кожного чоловіка, а їх життя було правдивим одлюстрованням той супольності любові, яка есть у Богу. Panie, prosimy Ciebie razem. Kyrie, Kyrie, eleison. Bystroje. Kyrie, Kyrie, eleison. Módlmy się za papieża Franciszka, nuncjasza apostolskiego Gabara Pintera, wszystkich biskupów, kapłanów, aby Boże Słowo, które głoszą, otwierało ludzkie serce na przyjęcie prawdy, a przykład życia zapalał do ofiarnej miłości. Panie, prosimy Ciebie. Молимся в едности у нашей семье, каб яны были соправдными свідками Божей присутности и любови. Panie, prosimy Ciebie. Kyrie, Kyrie, Módlmy się za ludzi, którzy odeszli od Boga, aby światło łaski Bożej święciło ich dusze
и doprowadziła do prawdziwej wiary. Panie, prosimy Ciebie. Молимся за батьков и наставников, когда помогали детям и молоді познавать найважнейшие правды про Бога, сенс життя чоловіка і сапраўдныя каштоўнасці. Panie, prosimy Ciebie. Módlmy się za nas uczestniczących w tej mszy świętej, aby udział w świętych tajemnicach przemieniał nas w wierze, abyśmy przez całe życie świadczyli, że żyjemy duchem Pana naszego Jezusa Chrystusa. Panie, prosimy Ciebie. Всемогутний Боже, vyslúchaj našia prosby i učini, kab my, umacavania a pekaj Najsvetejšej Panny Marii Trakelskej, s čistým srdcem služili Tvojej spradvečnej ljubovi pras Krista Pána našaha. Прыносім Табе, Божа, крыж, але не дзеля таго, каб зноў ускласці яго на Цябе, каб зноў Цябе крыжаваць, але каб дзякаваць, што крыж стаў месцам спаткання Божага дару і людскога вымагання, дзякуючы якому нарадзілася хрысціянская сям'я. Няхай кожны хрысціянін будзе здольны хваліцца нічым, акрамя крыжа нашага Пана Езуса Христа. Прыносім Табе, Божа, гэты хлеб, у якім злучыліся Твая шчодрасць і наша праца. Няхай хлеб на нашым стале штодзённа прыпамінае, што Ты, Божа, сабраў нас у адно, што разам мы — сіла. Прыносім Табе, Божа, ружанец, як знак нашай гатоўнасці абараняць каштоўнасці хрысціянскай сям'і. Дапамажы, Божа, вытрываць у веры, што Божая ласка і малітва здольна асцерагчы ад граху, умацаваць слабое, абнавіць зламанае, памножыць добрае. Прыносім Табе, Божа, віно і ваду. У літургіі гэта мае сімвалічнае значэнне. Віно азначае Хрыста, а вада — людзей. Змешванне вады з віном азначае поўнае яднанне людзей з Хрыстом Адкупіцелем. У сям'і гэта аб'яднанне таго, што свежае і новае, з тым, што старое і высакароднае. Дапамажы маладым людзям пераймаць мудрасць бацькоў і старэйшых і імкнуцца да адзінства. Прыносім Табе, Божа, белую гостыю, як знак таго, што любоў не існуе без ахвяры. Дзякуем за Тваю ахвярную любоў і за ўсіх, хто памнажае любоў у свеце. Ofiarujmy nasze serca, nasze rodziny, jak mówił ksiądz arcybiskup Nuncjusz, na wzór Maryi, która słucha, pielgrzymuje i spotyka. Ofiarujmy je na pateniu ofiarniczym, jak białego chleba. Za chwilę rękami
wysłannika apostolskiego będą wzniesione ku niebu, te ofiary. Aby były przyjęte, trzeba głębokiej, prostej wiary. Prostej, głębokiej wiary. I módlmy się o tą wiarę wspólnie. Pójdź do Jezusa, do niebios bram. Pójdź do Jezusa, do niebios bram. W Nim tylko szukać pociechy nam. On Cię napoi. Wszyscy? On Ojciec, lekarz Pan. Słuchaj, Jezu, jak Cię błagam. Ten czas, o Jezu, pociesz i razem słuchaj. Przemień, o Jezu, ten czas. Że z nami jesteś, pozwól to czuć, nadzieję naszą omdlałą zbudź. Daj przetrwać mężnie prób ciężki czas. O Jezu, pociesz. Wszyscy razem. Słuchaj. Przemień, o Jezu. O Jezu, pociesz. Jeszcze raz. Słuchaj, Jezu. Молитесь, я, брати і сестри, каб маю і вашу як вяру, прийняв Бог Отець Усемогутний. Niech Pan przyjmie. Прими, просим Тебе, Пане, молитви ах вяри Твоего народа, якія он Тебе приносит, каб про заступництво Найсвятейшей Панны Марии, Мати Твоего Сына, стали здійсними молитви и были выслуханы просьбы кожного человека. Праз Христа Пана нашего. Pan z wami. U choru serci. Podziękujem Panu Bohu naszemu. Za prawdychodna heta i sprawiedliwa, słuszna i zbawenna, kab my proslavljali Ciebie Boża za cudy, jakie Ty uczynił u swoich świętych. Oddajući pašanu Najsvetejšej Panny Marii, składajem podzięku za Twoją dobriniu i veličajem Ciebie słowami jej hymna. Wielkie sprawy Ty uczynił na usioj zemlji
и свою милосердност разпастер на усе поколения. Ты глянул на покору своей слухи и празяе спаслал людям Збавцу Иисуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Празяхо Твою велич прославляются хори аньолов, якия заусёды радуются перед Твоим обличием. Просим, каб и наши голоси долучилися до их разом с ними ускликаючи. Święty, święty, święty. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Заправди Божа Ти всяти, криница усяяка и святости. Тому просим Тебе, освяти эти дари росою Духа Твоего, кабы они стали для нас целом и кривьёю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно видал Тебе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте сетака усе, бо это есть тело мое, якое за вас будет видано». Подобным чином по вечері узяв келих, знову Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, целя отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. Uspomínaючи смерть и с мертвых повстание Твоего Сына, аквяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас ходними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, obecnym tutaj biskupem Gaborem, wszystkimi biskupami oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Pras Christos, Christom i u Christe,
Tabie Boża Ojca Всемогутний, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, praz usiew jak i wiecznia. Молимся, дайся небеснаха, як нас навчив Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого zlocha, daj łaskawa upokoju dni нашия, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольны от греху и захования, a dusia jaka koniec spokoju. Czekali zbawienia szczęśliwej nadzieji i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Twoje jest królestwo, Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый сход нас Твоей волей, а дарить яко супокоем и едностью, яки живешь и владаришь, na wieki wiecznia. Amen. Supokoj Pana, niechaj zausjody budze z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Wszyscy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Воз баранак Божий, воз той, хто бяре на себе грехи свету, благословлення, покликання на вечеру яхонную. Пане, w Ciebie, Boże żywy. Jednak nad wszystko miłuje, nad wszystko, co jest stworzone, ach, żałuję zamiast złości. Kochani, zrobimy prachot dla światorów, jakie będziemy nam udzielać komunii świętej. Dlatego teraz będą parasolki, będą prowadzić nas tu przez środek, tak samo boczne, tak samo i za murem też, ustawcie się ładnie, też tam pójdą księża. I starajmy się w skupieniu, z wiarą, już nie rozmawiać, nie rozmawiają, ale w ciszy i wspólnym śpiewie, w ciszy serca i wspólnym śpiewie czekać na Jezusa żywego i prawdziwego, który pragnie nas karmić chlebem życia, chlebem nieśmiertelności. I razem z Maryją wielbimy Jezusa, śpiewając Bądźże pozdrowiona. Prosimy bardzo, by zrobić to przejście organizatorów, wolontariuszy i kierować kapłanów. Razem modlimy się. Bądźże pozdrowiona, hostyo żywa, Jezus Chrystus, bóstwo ukrywa. I razem. Witaj Jezu, Tyś jest Bóg prawdziwy. Witaj Jezu, Tyś jest Bóg prawdziwy. Bądźże pozdrowiony, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność. I razem. Witaj Jezu, Synu Maryi, bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Razem. Witaj Witaj Jezu, bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie.
Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi, bądźże pozdrowiony, boski kapłanie, przyjm nasze ofiary, usłysz błaganie razem. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi, bądźże pozdrowiona, żywa ofiaro, broń nas przed doczesną i wieczną karą równo. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi. Ręce do góry do komunia święta, do góry rączki. Pokazać kapłanom. Bądźże pozdrowiony, Wszechmocny Boże, już Cię kocham szczerze, jak serce może. Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej. Kochani, zobaczcie, jak Jezus nas kocha. Jesteście pięknym Kościołem. Modlitwa, fundament. Fundament rodziny. Fundament społeczności. Modlitwa, fundament serca kapłańskiego, ojcowskiego, macierzyńskiego, rodzinnego. Modlitwa, która umacnia wiarę. Ta wiara uratowała ten Kościół, to sanktuarium. Ta wiara prowadziła was tu w pielgrzymce. Taka wiara jak świętego Kazimierza, popatrzcie na obrazie, klęczy, pokorny. Taka wiara jak świętego Jana Pawła II z różańcem. Różaniec to potężne narzędzie modlitwy przeciw szatanowi, diabłu, jak mówimy, złemu duchowi. Posłuszeństwo Maryi zdeptała głowę wężowi. Dziękujemy Ci, Matko Trogielska. Jakaś Ty piękna i spokojna, zatroskana, cierpliwie słuchająca. A Tu lajesz nasze jesiemi, a Tu lajesz sercem, haraczym sercem, dobrym sercem. Dobrze nam tu jest, przy Tobie, Maryjo. W tym sanatorium duchownym, sanktuarium, które jest sanatorium dla ducha.
Podnieśmy jeszcze ręce, gdzie chcecie przyjąć Pana Jezusa. Ci, którzy byli w nocy, też mogą przyjąć drugi raz Pana Jezusa. Można przyjąć. Intencji mamy dużo. Kościół pozwala na to. Zaśpiewamy teraz Jezusa ukrytego. Mam w sakramencie czcić. Wszystko oddać dla Niego. Jego miłością żyć. Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić. Wszystko Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu. Życie poświęćmy Mu. Tak, podnosimy ręce, kapłan niech spojrzą, gdzie trzeba jeszcze pójść. Wiarą ukorzyć trzeba. Wszyscy. O, już nie ma chleba. Bo tu już nie ma. Jeszcze przy plebanii ręce do góry są. Tu mu ciągle hosanna. Prosimy kapłanów do plebanii, żeby dojść tym przejściem przy plebanii. Przy plebanii. Tutaj. To dla nas biednych wzór. Przy plebanii jeszcze prosimy. Jeśli jest Pan Jezus. Dzielić z nami wygnanie. Niechże z Nim przebywanie niechże z Nim przebywanie On wie, co udręcze. Z bólu drży, o Jemu swe cierpienie, kochani, zobaczcie, tak, tu jeszcze tam ksiądz Jan proszą o komunię przy zakrystii, jeśli jest Pan Jezus. Prosimy bardzo kapłanów, by przeszli w kierunku zakrystii, z lewej strony. I przy plebanii jeszcze też ręka są w górę i tam właśnie po środku tej alei, gdzie się wchodzi do sanktuarium. Też prosimy księży, by Pana Jezusa zanieśli tam naszym wiernym. Kochani, zobaczcie, pogoda jaka jest piękna. I to słońce, które za chmurki zaszło. Maryjo, gwiazdo nowej ewangelizacji. Gwiazdo przewodnia w Kościele Jezusa Chrystusa, bo Kościół jest własnością Chrystusa, my tylko sługami nieużytecznymi. I ten lekki wiaterek
odczuwamy powiew Ducha, tak jak Duch Święty. Maryja przyjęła Ducha Świętego i poczęła cudownie. Uwielbimy Boga razem z Maryją, bo On jest naszym królem, prawda? Jezus jest naszym królem. Pamiętacie, jak to królestwo wybrzmiewało zawsze z naszych dusz i trzeba by tak było. Kościół jest mocny mocą jedności, mocą wiary, nadziei i miłości. Jezus modlił się o jedność, nie o wiarę. Na pierwszym miejscu jedność dla nas. Bo jak jest jedność, to i mocna wiara jest i w rodzinie. Tylko powstaniemy i wyśpiewamy tą pieśń Jesteś Królem. Z gestami. Angażujmy się wszyscy, a potem zaśpiewamy, by uwielbimy Boga, Ciebie Boga wysławiamy za to, co się dzieje w tym świętym miejscu i w sanktuariach na całej Białorusi. Jesteś Królem, jesteś Królem, Królem jest Bóg. Razem. Jesteś Królem. Mocniej. Jesteś Królem. Pięknie. Królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc wasze ręce piękne. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem i ręce, wielbiąc Go. Jesteś Królem, mocniej. Jesteś Królem, mocniej. Królem jest Bóg. Pięknie. Jesteś Królem. Jesteś Królem. Królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca. Piękni jesteście. Stawajmy przed obliczem Pana. Podnieśmy wszyscy nasze serca. Stawajmy przed obliczem Pana. Pięknie. Jeszcze raz. Jesteś Królem. Wszyscy jesteś. Ręce wysoko, wysoko, wysoko. Wszyscy. Królem. Jesteś Królem. Jesteś Królem. Królem jest Bóg. Pięknie. Podnieśmy wszyscy nasze serca. Stawajmy przed obliczem Pana. Wielbimy, wielbimy. Z dziećmi razem. Podnieśmy wszyscy nasze serca. Z Mama Dziorzu. Stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Wielbiąc Go. No piękni jesteście. Tak trzeba wielbić Boga. Kochani, a teraz cisza. W ciszy choćby minutkę. Podziękuję Bogu Всемогутному za święty Kościół, za naszych pasterów, świętarów, siostry zakonne, za Boży lud, za dzieci, za młodzież, za przechorzy Kościół na Białorusi, za wszystkich ludzi dobrej woli.
uciszeni. A wkrywajem tekst. Ciebie, Boga, wysławiamy. Ciebie, Boga, wysławiamy. Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy. Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie. Tobie moce i niebiosy. Cheruby serafinowie. Ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy. Pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieś pośpiesza, męczenników orszak biały. Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła. Język ludów zgodzonymi, niezmierzonej Ojca chwały, Syna słowo wieku iste, z Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste, Tyś rodzica, Syn z wiek wieka, by świat zbawić swoim zgonem. Przyoblókłszy się człowieka, nie wzgardziłeś Panny łonem. Tyś pokruszył śmierci wrota, star jej oścień w męki dobie i rajskiego kraj żywota. Po prawicy świecisz Boga, ale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdzie sądzić ludzkie czyny. Prosim słudzy łask niegodni, wspomóż obmyj grzech, co plami. Gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami. Ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbaw, o Panie, lud sierocy, rządź je, broń po wszystkie lata, prowadź w niebios błogie bramy. My w dzień każdy, władco świata, imię Twoje wysławiamy. Po wiek wieków nieustannie, jest to sławi Twoje imię. O w dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej uszczęśliwimy. Zjaw swą litość w życiu całym, tym, co rzeczą Twej opieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki.
Молимся. Panie nasz Boże, Ty umacował Kościół Twój, jaki wędruje na ziemi, sakramentem niebiesnym, uczynika natchnienia idący ścieżkami Ewangelia, i On da sięgną szczęśliwego spokoju, u jakim prawiwaje прославлення на веки Твоя покорная слуха, Панна Мария, праз Христа Пана нашего. Teraz powie parę słów kustosz wieloletni tego sanktuarium, ksiądz kanonik Paweł Goliński. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, Bogu dziękuję, że mogłem być pośród Was tutaj na tej pięknej ziemi przez 16 lat. W tym miejscu 13 lat. Noszę Was w sercu. Noszę to miejsce w sercu, gdziekolwiek jestem. Pamiętam o Was i modlę się za Wami i proszę o modlitwie. Tutaj na tej ziemi spotkałem pięknych ludzi i noszę Was głęboko w sercu i otaczam Was miłością. Dziękuję, że byłem, że jestem dzisiaj tutaj pośród Was w tą 10. rocznicę koronacji cudownego obrazu Matki Najświętszej. Dziękuję Wam wszystkim, moi kochani, których spotkałem na tej drodze, pięknej drodze mojego kapłaństwa, mojego życia. Niosę Was w sercu i otaczam miłością. Życzę, by Maryja zawsze miała Was w swojej opiece i wspieram Was moimi kapłańskimi modlitwami. Jesteście ze mną. Miłość nie zna granic. Dziękuję dla Jego Ekscelencji księdza biskupa Aleksandra za to, że przez te wszystkie lata był dla mnie jak ojciec. Dobry ojciec, który prowadzi. Bóg zapłać. Глибоко поважаний ксьонз арцибіскуп Габор, поважаний наш пастир ксьонз біскуп Олександр, эксцелленции, шановные святары, сестры законные и все тыя, кого сегодня собрала тут Маці Божия Тракельская, королева сем'яў. Напрыканцы гэтай цудоўнай урачыстасці мы, пілігрымы, хочам звярнуцца да вас са словамі падзякі. Пілігрымка – гэта благаслаўлёны час. Гэта магчымасць пераадолець сябе і навучыцца прымаць цяжкасці. Спякота, дождж, фізічныя недамаганні, а вы разам з намі. Падтрымлівалі добрым словам, усмешкай, бадзёрым настроем, малітвай. Пілігрымка – гэта цуд асабістай сустрэчы з Маці Божай. Перад ёй усе мы дзеці, з любоўю і пяшчотай абдымае нас, апякуецца намі. Пілігрымка – гэта час, калі, як вады з крыніцы, можна напіцца Божай ласкі, Божага слова. З вашых святарскіх вустаў мы пачулі адказы на хвалюючыя нас пытанні. І так жаданыя для нас словы «Адпускаю табе твае грахі». Пасля чаго з'яўляецца надзея, сілы і вера ў лепшае. Пілігрымка – гэта новыя знаёмствы, новыя сведчанні і ўражанні. Гэта прыклад найбольш цеснай і трывалай сувязі з Богам. Вы дапамаглі нам вучыцца добра перажываць кожную сустрэчу з Айцом. Усё нашае жыццё – гэта пілігрымка. Бо чалавек створаны такім чынам, што ён ад Бога выходзіць і праз усё жыццё ідзе да Бога.
Сердечно дякуем и низко кланяемся вам за присутность сярод нас, за супольную молитву, за Евхаристию, за Божие Слово, за щирость и приклад веры. Сёння наши семьи з вялікай падзякай прыйшлі да Маці Божай Тракельскай за тое, што адчуваем штодзён яе апеку і заступніцтва, за самы вялікі падарунак, які атрымалі ад Пана Бога, за нашых дзяцей, і за тое, што ўсё часцей на нашым шляху сустракаюцца людзі, якія ўзмацняюць нашу веру. Дзякуем за ваше нялёгкае служэнне, за тое, што ўсіх нас, такіх розных па розуму і выхаванню, па адносінах да рэчаіснасці, аб'ядналі вы у адну вялікую каталіцкую сям'ю. Няхай добры Бог благаслаўляе кожны дзень вашага жыцця, адорвае патрэбнымі ласкамі, а Маці Божая моцна трымае за руку і укрывае плашчом ад цяжкасцей і непрыемнасцей. Аддзяч вам Божа! Zaučajem sa do tých poďakovaní, jakie płynęli tak od serca. Prosimy konsula. Your Excellency Apostolik Nuncio, wielce czcigodni księża biskupi, Szanowny księże biskupie grekokatolickiego Kościoła, drodzy duchowni według rang i funkcji pełnionych, drogie siostry, veľmi szanowne przedstawniki władei, rajona i miasta, drodzy pielgrzymi, kochani rodacy, cóż mogę powiedzieć po tej dzisiejszej pięknej mszy i uroczystości. Ja na Białorusi pracuję już kilka lat. Pracowałem w Brześciu przez kilka lat. Teraz kończę 3. rok pracy w Grodnie. Czasami jak człowiek tak długo gdzieś przebywa, relatywnie długo, to mu się wydaje, że już właściwie wszystko wie, wszystko poznał, wszystkiego się nauczył. Takie dni jak dzisiejszy przekonują, że nie. Że dużo jeszcze przede mną. Prawda jest rzeczywiście taka, że konsul nie zawsze może bywać tak często, jakby chciał u was. A chciałby naprawdę. Ale bądźcie pewni, że Rzeczpospolita o was nie zapomniała. Czasami przed szanownym księdzem biskupem Aleksandrem jest mi nawet
Wręcz głupio, kiedy dzwonię do niego i mówię, znowu księże biskupie, ktoś przyjechał z Polski, chciałby się spotkać. Wasz pasterz nigdy nie odmawia, spotyka się, rozmawia i proszę mi wierzyć, to są w dużej mierze rozmowy o was. Jak tu żyjecie, jak możecie żyć, żebyście żyli jak najlepiej po swojemu, w duchu przodków. A częścią tego jest także Kościół. Ta głęboka prawda, że Kościół przetrwał dzięki Polakom, a Polacy dzięki Kościołowi zachowuje swoje znaczenie. Bardzo, bardzo dziękuję, ale chciałem na koniec złamać protokół i kłaniając się wszystkim, którzy dzisiaj tutaj są, najwyższym dostojnikom, biskupom, arcybiskupowi, to podziękować jednej osobie, księdzu Romanowi. Księże Romanie. Bo znamy się już kilka lat, a przypadkowo pochodzi z tego samego miasta, co moja żona, więc ta znajomość jest taka zupełnie... Żony dzisiaj nie ma, przepraszam, jest w Polsce akurat. Bardzo, bardzo dziękuję. Obiecuję, tak jak się to mówi, że obiecuję poprawę. Postaram się częściej przyjeżdżać i do Trokiel, i do Weranowskiego rejonu, bo po prostu tak trzeba. A zakończę takim okrzykiem, który w Polsce jest całkiem popularny, coraz popularniejszy. Alleluja i do przodu. Dziękuję bardzo. Цяпер слова скіруе старшыня Воронаўскага раённага выканаўчага камітэта Мікалай Аркадьевич Розум. Уважаемые святые отцы, уважаемые присутствующие, сегодня, как и каждый год, в Тракелях собрались тысячи паломников, чтобы поклониться иконе Матери Божией Тракельской, которая несет исконную правду добра, милосердия и любви, помогает объединять представителей разных поколений, молодежь и взрослых, будущее и прошлое. Сегодняшнее торжество является настоящим проявлением веры и стремления делиться ею с ближними, а вера вдохновляет нас на раскрытие лучших душевных качеств, на созидательный труд ради будущего каждой семьи и родного Отечества. Этот год особенно торжественный. Отмечается 25-летие провозглашения святыни в Тракелях, десятилетие коронации иконы Матери Божией Тракельской, а также 210-летие строительства местного храма. От имени Вороновского районного исполнительного комитета, Вороновского районного совета депутатов, всех верующим крепкого здоровья, счастья, благосостояния, успехов во всех делах, душевного покоя, мудрости. Также искренне поздравляю представителей духовенства. Желаю вдохновения, терпения, силы в исполнении пасторского служения. Пусть величие и значимость праздника ощущает каждый из присутствующих, и через века звучит в Тракелях молитва за нашу страну, за ее народ, за нашу малую родину, Вороновщину. С праздником вас всех! Спасибо! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогие браты и сестры у Христе, люди Ewangelia. Сегодня każdy z nas, kto przybył u gości do naszej trakielskiej Pani, usklikają sercem, ciałem i duszą. Maryja
Ты моя надея і зорка майго жыцця. Ты каралева маёй сям'і. Падчас Марынага закліку разам спявалі: «Я побач, Марыя, я памятаю пра Цябе і трываю пры Табе кожны дзень». А душа кожнага з нас так прагне зараз працягнуць гэтую размову з маці. Вось я, Марыя, стаю перед Тваім абліччам, каб у першую чаргу сказаць Табе: дзякуй за маю сям'ю і дзяцей, за вучобу і працу, за здароўе і ўсе атрыманыя ласкі, за Тваю дапамогу у вырашэнні маіх цяжкасцей і за Тваю падтрымку у бядзе. Марыя, абяцаю Табе, што буду на працягу ўсяго года памятаць пра Цябе, буду жыць з Табою кожны дзень, бо Ты моя каралева і любимая матуля. Паважаныя пілігрымы, ад свайго і ад ваша імя дазвольце яшчэ раз павітаць апостальскага нунцыя на Беларусі Габара Пінтера, ваша эксцэленцыя. Гэта вялікі гонар і радасць для нас. Дзякуем вам за вашу прысутнасць сярод нас і супольную малітву. Запрашаем вас часцей наведваць наш санктуарый. Памятайце, што тут, у ціхім куточку Беларусі, вас заўсёды рады бачыць, і тут заўсёды чакае вас маці Тракельская, каралева нашых сем'яў. Дзякуй усім біскупам на чале з нашай дыяцэзі біскупам Александрам Кашкевічам, які на працягу ўсяго года малітоўна падтрымліваў усіх пілігрымаў нашага санктуарія. Эксцэленцыя, вялікі дзякуй за ваш бацькоўскі клопат і падтрымку ва ўпрыгожанні гэтага месца, абранага Богам, і за дапамогу у падрыхтоўцы гэтай урачыстасці. Шчырыя словы падзяку скіроўваю ўсім святарам, асабліва ксяндзу Андрэю Лішко, за кіраванне урачыстасцямі, кіраўнікам пілігрымак, дабрадзеям за вашу прысутнасць, клопат і малітву ў інтэнсіі нашага санктуарія. Вялікі дзякуй сёстрам законнымі клерыкам, якія прымалі ўдзел у падрыхтоўцы пілігрымак і юбілейных урачыстасцей, а таксама тым, хто ўпрыгожыў урачыстасць музыкай і спевам, пану арганісту Чеславу Янушкевічу, музычнаму гурту «Аве». Дзякуй літургічнай службе алтара з парафіі Воронова. Вялікі дзякуй вам, дарагія валанцёры, за ваши адкрытыя сэрцы і дапамогу на працягу ўсяго года, асабліва падчас правядзення урачыстасці. Марыя, дзякуй Табе, што ў гэтым годзе не пакінула мяне аднаго. Дзякуй за ўсіх адкрытых, неабыякавых і добрых людзей, якія паставіла на маім шляху. Дзякуй за ўсіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў. Вялікі дзякуй кіраўнікам і дырэктарам розных арганізацый і спонсарам з горада Ліда. Словы падзякі хацеў бы скіраваць дырэктару таксама Саўгаса Ліскі, спадару Алексею Ясінскаму і дырэктару прадпрыемства «Эксперыментальная база Кастрыжнік» спадару Андрэю Вянскевічу. Дзякуй за вашу адкрытасць, за ўсе мае просьбы, асабліва за вашыя пазітыўныя словы аб тым, што маці Тракельская вам не чужая, што з дзяцінства лічыце яе сваёй маці і зараз ганарыцеся тым, што маеце магчымасць зрабіць яе дом больш утульным. Сваю падзяку складаю таксама старшыні Воронаўскага райвыканкама Мікалаю Аркадьевичу Розуму за прысутнасць і дапамогу ў падрыхтоўцы сёлетняй урачыстасці, а таксама старшыні Бастунскага сельскага выканаўчага камітэту Святлане Антонаўне Нямера і ўсім службам парадку Воронова.
Хотел бы подяковать за присутность сярод нас и супольную молитву генеральному консулу Республики Польша Ярославу Książaku. Мои дорогие парафіяне, за гэты год моей працы тут вы стали для меня вельми близкими, родными, вы стали моей семьей. Великий дякую за ваши ахвяры и працу, якую вы выконвали на працягу года, а так само за тое, что не шкадавали часу и сил для Марии. Я думаю, что вы уже упэўніліся, усё гэта трэба было рабіць, каб сёння перажыць такую моцную радасць і атрымаць словы падзякі ад гасцей і ўсіх пілігрымаў. Вялікі дзякуй старшыні касцельнага камітэту спадару Валерыю Гулецкаму, які, не шкадуючы свайго часу, сіл і здароўя, працаваў на карысць усёй парафіі. Нехай Маці Тракельская узбагачае вашае сэрца і адорвае вас ласкаю здароўя на наступны год плённай працы. І вядома ж, вялікі дзякуй вам, дарагія пілігрымы, за вашу прысутнасць тут, у год нашай маці каралевы нашых сем'яў. Дзякую за вашу молитву, за ваши чистые души, за ваши просветленные вочы. Я упэўнены, что кожны з вас атрымаў тут той маленькі, а можа і вялікі цуд, дзеля якога пераадолеў столькі кіламетраў. Але самы галоўны цуд, якім мы сёння усе перапоўнены, гэта надзея на святасць. Вельмі прашу вас, занясіце гэтую надзею тым, хто сёння не мае працы, здароўя, чыстай думкі і мовы, тым, хто не мае сапраўднай любячай сям'і, аб якой так моцна марыў. І яшчэ прашу вас, ніколі не губляйце гэтай надзеі на святасць. Які б крыж не давялося вам несці, моцна трымайцеся Хрыста, бо толькі з ім мы годна зможам перажыць усе цяжкасці, клопаты, варожасць, нянавісць і зло. Дазвольце Христу быць у вашых сем'ях, бо сям'я без Бога пазбаўлена сапраўднай любові і супакою. Гэта вам хатняе заданне ад Марыі на ўвесь год. Марыя, наша найлепшая маці, дзякуем табе за магчымасць быць тут, на твоей цудоўнай тракельскай зямлі, за выслуханыя нашыя малітвы, за атрыманыя цуды, за твою прысутнасць у нашых сем'ях, у нашых сэрцах, у нашым усмеху і нашых слязах. І сёння, як твае дзеці, мы яшчэ раз шчыра просім, атулі нашыя сем'і, каб хапіла твоей любові на цэлы год. Ты каралева нашых сем'яў, асвячай кожнага з нас, асвячай нашыя сем'і. Усім яшчэ раз складаю самыя шчырыя словы падзякі і запрашаю часцей наведваць нашу тракельскую пані, каралеву нашых сем'яў. Jeszcze serdecznie podziękujmy kustoszowi. Pięknie przygotowane wszystko. Wszystko przewidział ładnie, wszystko zorganizował, aby Pan Bóg przez Maryję dalej obdarowywał go zdrowiem, siłą i mocą i taką energią pełną optymizmu. Ekscelencjo, księże arcybiskupie nuncjuszu, prosimy o darę błogosławienia nas wszystkich. Pan z wami. Niechaj imię Pana Buce błogosławienia. Da pomocha nasza u imieni Pana, który stworzył niebo i ziemię.
Bog, jaki zbawił świat przez swojego Syna, narodzona z Panny Marii, niechaj adorictwa swoim błogosławleniem. Amen. Niechaj was zawsiody atuliaje swoją opieką Panna Maria, jaka narodziła do ocu życia. Amen. Усіх вас, які собралися тут, каб у цей день отдать їй пошану, нехай благодарить справедною радостю і вечним щастям. Amen. Благословення всемогутного Бога, Отця і Сина, i Ducha Świętego. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Różańcowa Pani nieba ziemi, усі святари odklikaємо. Różańcowa Pani nieba ziemi. Wszyscy razem. Odmawiamy Cię głosy nasze i razem do Ciebie się cały świat ucieka przez różaniec. Do Ciebie się cały świat ucieka przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewica Maryja, przyszłaś do nas z matczynym zadaniem, przetrzeć ludzkość przed Bożym karem. I razem mocno. Do Ciebie się cały świat ucieka przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewica Bernadecie wskazałaś różaniec, że dla grzesznych to obrony szat. I razem z radością do Ciebie mocniej. Cały świat ucieka przez różaniec. Z Maryją razem. Różańcowa Dziewica Maryja. Pozdrawiajcie ładnie księdza arcybiskupa Nuncjusza. Do Ciebie ładnie rękami machamy, pozdrawiamy. Cały świat ucieka przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewica tajemnice Różańca Świętego, ksiądz droga zbawienia naszego. I razem
do Ciebie się Twej pomocy czeka.